Satu niki? bulan yang lalu nih kena batuk-batuk pilek. Terus 2 minggu Nggih, yang lalu niki Bapak. batuk kula katutan darah, darah merah ya, keluar agak banyak itu, ya agak lemes gitu loh Pak Bayu. Nah, terus Nggih. tak periksakan ke dokter itu ya dikasih anti untuk meredakan Batuknya. batuk darahnya. Baik. Terus Bapak nanti begini. Yang pertama, Bapak carikan bayam duri. bayam, Duri. bayam, Bayam duri, nggih, bayam merah yang ada di sawah. nggih, Ambil akar, batang, daun dirajang, dijemur, dikeringkan, dibuat teh. nggih. Itu supaya berhenti pendarahannya. Yang kedua, Bapak sering-sering konsumsi kalau paling bagus melon atau semangka. Melon semangka. Jadi satu iris setiap hari. Terus untuk menghindari batuknya, ini batuknya batuk biasa atau batuk alergi, Pak? Pakai Eh, pilek atau enggak batuknya? enggak, cuma alergi kayaknya ada alerginya dingin Kalau ini dok. ada alerginya, minum air kelapa 1 minggu 2-3 kali. Terus pagi sore itu pakai gadok itu Pak Bayu, Wah, 5 tetes 5 tetes, tapi obat batuk mahal saya enak. semuanya. Iya itu. Iya, yang menyebabkan darahnya keluar kan kalau bukan karena TB, itu berarti karena terlalu sering batuk sehingga terjadi luka. Oh gitu. Iya, itu obatnya semangka tadi. Semangka sama daun, Semangka bayam sama melon. sama melon. Melon tadi. Kalau untuk bayamnya itu untuk penyembuhan lukanya, biar Oh cepat sembuh. ya. Iya, Sama ini mata sebelah kiri Pak Bayu. iya, Ini sudah gimana, satu Pak? tahun ini kan, sudah 1 tahun ini kabur-kabur. Tapi saya Baik, dengar dari radio-radio itu kan tak tetes kasih senten BSM 6 nih. BSM PSM 6 6, iya. ya, sore 2 hari sekali. BSM 6 Iya. terus terus saja. Nanti boleh gini, 1 minggu ditetesi, satu Ya. minggu istirahat, Pak. Itu cara untuk ngatasi mata, gitu. Sama Cie. sama apa tadi? Apalagi, Untuk gimana? untuk mata tadi. 1 minggu ditetesi, 1 minggu istirahat, gitu. Oh iya. Tidak perlu ditetesi seperti itu, Cie. Apalagi kira-kira Sama ini cucu saya kalau pagi kayaknya kan suka ucek-ucek gitu. Ucek-ucek alergi hidungnya, juga. alergi dingin. Iya. Sama Kalau untuk alergi, coba minum air kelapa dulu. air kelapa. Ya. Apalagi kira-kira. Cucu saya yang satu itu kan umur 2,5 apa 3 tahun itu. Iya, Itu kan iya. itu suka step, kalau jari ini mbah-mbah itu step matanya gini-gini gitu. Gini, kalau sudah kasus Ya, seperti itu, itu supaya ke tidak sampai jadi penyakit, nanti Bapak kan punya BSM 6, kasih BSM 6. oh gitu. Setiap hari 3 tetes. Soalnya stepnya boleh, tapi biar tidak sampai ke saraf, Pak. Kasihan kalau sampai ke saraf. 3 tetes itu 1 hari Sehari sekali. sekali. Sehari sekali. Betul. Oke. Ya, Apalagi kira-kira cukup Pak Bun. cukup. Nggih, mudah-mudahan sehat. Ya, Jauh-jauh dari Klaten, Pak. iya dari Nggih. sejak. Terima kasih banyak Pak Bayu. Nggih.
Kalau seandainya mau, ya kita berusaha aja. Iya. Ibu berikan gadok. Kalau ada gadok, ibu minum gadok lebih aman. 3 tetes 3 kali.